Dhalai Hangkorni Monoardi blockni Jati Kumar Roaja kamio Dumbur Development Society bai luajijak saltham romwi kaichitham nwi Dumbur ter thangnai salo palaijakha. O tero phai manjakha Saltang Hangkorni MP Rebati Tipra, Koromchorani MLA Debachandra Rangkholno karwi bo Hoku Twisani Pumang Burbo Mohon Tripura akosong. O tero MP ni yaktwi amchaini lukurokno ri kutungrokbo bagwi rijakha hinwi koktwma sai mankha. Mununi simi Komol Tripurani koktwma Chumui TV. Mukhyamantri ni bason bo gam wngnai, Mukhyamantri gusona rwna bo badhyo wngnai. Saro, saro, saro. Saro, saro, saro. Yaksi tak, yagra tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak. 3 din dhore oi je Songkranti mela chole mani, tonoi paithak mela tini nini indai sokpai nwng bomo hai ma tongkha? Taklai prothomni aro phaimani ang, er age bo phaijak waisa. Ang to sob somoi iro age wngphubo ang phaijak ebong taklaibo phai sokphaikha, ang khub tongthokjagwino tongo. Karon somaj bai malainani chini riti niti raidano romwi larwkthai chini daitto. To iro sudu dormo, iro puja parbo nungo oboya. Emoni bisingtwi chini je masa musup chwrairokni, tarpore onek kok gam, lam gam je salaio, oboni bisingtwi chini laibuma, chini hukumu, chini joto kisuno romwi tisanani sujuk tongo. Ang teising simi rwngkha chini chwrairok, chini traditional rinai risarokno jebabe kanwi phaitikha, oboni bisingtwi chini tradition no romwi larwkmani jemon iro tabuk je rachabwi tongo. Obo hai rachamung chwng tabuk khnanani khub mane sep kom chini. Karon chwng tabuk orchestra wngo, bibhinno wngo, Hindi, Bangla, onnanno. Kintu chini agini je dangima dangphani chini jeta chwng romwi phaimani, obono chwng nungya khnaya. To obo kamai thana nai tongkha. To kajei emo mela jodi ekta mane Sankranti no rwgwi, kintu i elakani chini jara bishesh khe iro jara Tripura dopha tongnai, bong naio je i melani bisingtwi chini o je hukumu mukumu chini laibuma jotono tisai rwnani, romwi larwnani. To oboni bagwino jehetu angbo i somajni borok, somajni bagwi ja manmani salsa salnwi khaijak ang MP wngmani agebo. To ang iro MP hisabe phaiya, ani somajni jati buma bwsa sadharon mane ekjon borok hisabe somajni ang iro phaio. To ang khub mane tongthok jakha, onek ani da okra rok bai malaikha onek din pore. Karon rajniti de habai sudu rajnitik koklam mane onek jaga to sajago, kintu somajni bagwi, somajni borok bai, okra rok bai je kisu swrwngnani obo khub kom wngo rajnitik jara khainai rok. To iro phaimani bisingtwi ani onek lab wngkha, joto bai aro kisa sininani, tarpore chini somaj sanskriti no nungnani, sinani, khnanani. Nwng ino je bosor poti poti phaioi thangkha, hwnkhe taklai je bosor phaimani nwng taklai je last moment o sokphaimani nwng bomo hai ma tongkha taklaini program no twiwi? Khanadi mane, sema hawan cha ang jokhon phaio, o somoyo ano kok lardi ba kok thija thini saman tongo. Ei je chini prostuti committee, borok ani kokno khanagwi ontoto stage khub naithok khaikha, ekta poriborton nungkha. Ebong chini je banner poster, oborok onek change wngkha. Ebong je mat, je jaga tabuk wng tongo, ang nungkha hamanchani slai onek development nungkha. Kintu ekta, aro ekta development chini dorkar. Jemon jekhane chwng tabuk chati sogwi, mum sogwi, onusthan ni udbodhon khaikha. O jaga go ang naio, ani da okra rok bai ang kok salaijak, somajni okra chakra bai. Je o jaga chini je jeta dosi, oborok wngna nangnai. Tarpore wano je wathop dei oborok kaitiyoi. Orthat chini tradition bai arekta mili rwmung kha hinkhe chwng chanai hinai. Ang chini okra rok bai bo salaikha. Arekta wngkha chulai buthumni kaisa birat daitto wngnai. Barai himba oro jehetu chwng besirbak chulai buthumni borok, mane somajni borok. Iro ekta mela wngo. Ang ei somajni wngwi, ang jehetu ei somajni ani kuno MP hisabe ang saya. Ani jaga jodi onno MP phaikai, bini sakango o MP ta naina muchuk khamu, obono chinta kisa ang sago. Chubalai buthumni ekta daitto wngkha tama, MLA, MP jokhon phainai, onno dophani ba mukhyamantri phung phaimano ekdino, tele ontoto ani bwskango 100 ani tradition je rinai risa kanjak charairok, siklarok, iro uposthit tongna nangnai. Chubalai buthumni je committee ni iyerok, jehetu joto mili iro mela khaina nai tongo, agami din iro bairini borok phung phai mano, tourism hisabe tourist place wng mano iro, bebsa banijjo ni scope tongo, onek kisu chwng akorshoniyo khai tisa mankha iro bairini borok bo phai mano. Tele o bairini borokni bwskango chwng irini somaj, irini dopha chwng barai khe tisai romnai chini somajno. Oboni twi chwng uansuknai thai nango. To oboni bagwino chubalai buthum age bage obono ektu chinta khai, poriskar porichonno, bo jaga gari parking wngnai, okrarok phaikhe boro tamo wngnai, hingkhe aro je boro gathering ni khetre. Karon chwng iro MP, MLA phaikhe aro chwng sobono ta kok sanai thaija thainai. Ba chwng chini daitto palon khaikha, khaiwi MLA saheb bo onek kisu chubai tongo. To bo je chubai tongo, obo sobono sanai bo. To oborok chwng mannai nai. Tale ani public bo obono khanakhai bo thik thik romani pore bo aro kisu baki tongkhai romnani phung. Sobo romnai ba chwngno. Karon committee koyek jon bai to obo wngmaya. Tale public committee no sana nangnai, committee se chwngno sanai. To haikhe khike imo aro gam wngnai hinwi ang bakha kha. Hambai.